Ang cute ng pagka-pink niya, no? Oo. Hi, good morning. Wala lang. Saan tayo punta? Company. Punta kaming company. Good morning. Wala kaming magawa Oo nga. eh. Mamaya na yung duty namin, ba? Wala pa kaming tulog. Kamusta naman? Ano Tama. natin? Hi. Wala Wala lang. lang. Dito kami naglalakad kasi mag-ano kami, card top. Kasi yung bus card namin empty na. Kamusta ka? Yeah. Kamusta ka naman? Wala nang laman. Wala na rin kaming... Wala lang. Wala lang. Wala Secret. lang. Secret. Ano yun? Wala. Ayun, si Lian tulog pa. Oo. Ate Arlene, good morning. Good morning, Arlene. Princess. Princess, Kuya Mike. Yeah. Kuya Mike, Happy New Year. Happy New Year sa lahat ulit. Tama. Happy New Year. Kasi lagi kami nag-video ngayon. Wala kasi kami magawa. Oo. Wala lang. Ay. Yun lang. Yun lang. Happy New Year sa lahat. Sa Pinas Mami, Daddy, Kuya, Mama. Ate, Ralph, Kiko, Tita Mama. Tet, Tita Rose, lahat. Mama, Kuya, Ate, Lola, Nini, and BR, love you. Miss ka na Hi, ni Mami. baby BR, tsaka hi, baby EJ, tsaka hi, Hi, baby, yeah. new baby. New EJ. baby. Mwah. Love you. Happy New Year. Happy Happy New New Year. Year. Mwah.